Merhabalar takipçilerimiz. Şimdi şöyle göstereceğim size. Sulu sistem kaloriferli şöminemiz. Devir daimimiz. Şu an şöminemizi yaktık yeni. Isı odalı aynı zamanda. Şöyle içeriye üflediği sıcaklığımız bu şekilde ısı odasından. Bulunduğu ortama ısı veren. Şöminemiz 30 kW kapasitede. Ortalama 250 ile 300 metrekare arası ısıtır. Şu an derecemizi görüyorsunuz şöminemizi. Yine bir radyatörümüzü göstereyim. Şöyle yaklaşayım biraz daha. Şu şekilde devir daimimizi yaptık. 43 derece ortalama. Bu daha ısınacak. Şöminemizin kapasitesi 30 kW bir güce sahip. Şöyle buradaki camlarımız kapanacak. Kış bahçemiz burası. Bu şekilde montajını tamamladığımız. Burada toplamda 9 adet radyatör mevcut. Yine göstereyim ısı odamızı. Şöyle. Yanışını, bağlantılarını, imsat tankımız mevcut çatıda. Burası 2 katlı bir villa. Ortalama 240 metrekare. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler dilerim herkese.